من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. باب التكبير. روى القلب ذكر الله فاستسقي مقبلا ولا تعدو روض الذاكرين فتمحلا. وآثر عن الآثار مسرى عذبه وما مثله للعبد حصنا وموئلا. ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزاء من ذكره متقبلا. ومن شغل الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Iri ka iri sijira ra kaŋ ga ti ورتل القرآن ترتيلا. Wane nga no ga ti iri goray 11. Hunkuna, wo kaŋ boro ga salaŋ no ti boro ma Kuraana caw da taasuyaŋ. Wo kaŋ se laarab ciine ga i ne التدبر. Boro Kuraana caw, ni ga lakkal yeeti haŋ kaŋ Kuraana go ga ci. Ni go ga Kuraana caw, ni go ga di kaŋ danga ni ga no i go. Da i go ga ce, ni ma di kaŋ danga nin no i go ga ce. Da i go ga yaamar, ma di kaŋ danga nin no i go ga yaamar. Da i go ga ganji, ma di kaŋ danga nin no i go ga ganji. Yaadin ga wane wo, hari no kaŋ a go ladabey ga kaŋ boro hima ga ladabu nda hala manti moso. Bal alfagey ne a ga waajibi no. Da boro Kuraana caw, ni ma kay ga taasu, ni go ga caw. Sanno din kaŋ ni go ga fattandi a ra, ma soobay ga taasu kaŋ Irkoy Taala sanno no ni go ga salaŋ. Da ni go ga caw, ma laasaabu kaŋ danga ni ga no i go. Wo-ne manti kala, alfagey ne a manti kala waajibi no. Irkoy subhanahu wa taala, Kuraana ra a yankar munaaficey ga, do kaŋ i si kay ga wo-ne wo te. Irkoy ne, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Hala ifo se i si Kuraana taasu? Munaaficey. Danga day haŋ kaŋ naŋ i kaŋ munaaficitara ra, i kaŋ darayyaŋo din ra no ti Kuraana i si ga kay taasu. I go Irkoy diya bande. Kuraana go zumbu, amma i si ga kay ga taasu. Taasuyaŋ kaŋ ga te fahamay wane. Wane nga no n'i kaŋandi hataro ra kaŋ i kaŋ, nda farrato ra kaŋ i kaŋ. Irkoy subhanahu wa taala ne aaya fo ra, أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ifo se no i si Kuraana taasu? Doŋ Kuraana wo, a ka ga fun boro fo do no kaŋ manti Irkoy subhanahu wa taala, doŋ kala i ma ka saba nda fo caraw boobo go a ra. Doŋ kala ni ma di sanney go ga care feeri, amma da ni na Kuraana laasaabu, ni ga di kaŋ goni sanni no. Sanni no kaŋ ga te gonitaray wane. I si care fo caraw, bal i ga care gana no, cindo ga cindo cimandi no. Yaadin ga ne mo Irkoy subhanahu wa taala a go ga yankar kaŋ i si Kuraana taasu. Bal Irkoy subhanahu wa taala a bangandi kaŋ a go sababey kaŋ se i na Kuraana zumandi ti boro ma taasu. Irkoy ne, كتاب أنزلناه إليك مبارك. Irkoy ne, ليدبروا آياته. Wo-ne manti kala tira no. Kuraana manti kala tira no kaŋ iri n'a zumandi. Tira no kaŋ ga te tira albarkante. Irkoy ne, ليدبروا آياته, i ma du ga aayey taasu. I ma du ga taasu aayey. Yaadin ga wo-din ga cabe kaŋ a go haŋ kaŋ se Irkoy Taala na Kuraana zumandi, borey ma taasu nda haŋ kaŋ yaŋ go a ra. Irkoy Taala na cafarey jance. A ne, أفلم يدبروا القول. Suratul Mu'minun. A go ne, ifo se i mana sanno din taasu? Kuraana kaŋ annabi go ga caw i se, ifo se i mana taasu? Irkoy yankar i ga. Alfagey ne, danga sanno maana ga ti, doŋ da i kay ga sanno taasu no, doŋ i si kaŋ cafartara din ra. Kuraana kaŋ i go ga caw i se cin ga zaari ga. Kuraana kaŋ ba tondi boŋ no i na zumandi, tondo ga ceeci ga tutubu. Amma i go ga ci ni adamayze se, ni si ga ba hanga jara se. Ga borey ne hanga jara yaŋ. Ni si ga hanga jara, ni si ga kay ga hangan ga ma hala ifo no i go ga ne. Sanni fo no. Cafarey ra borey go no kaŋ yaŋ i kay ga hangan saarin da i tuubi. Saarin da i furo alsilaamataray ra. Ziima ra, kaŋ i lakkal daŋ ga kay ga taasu sanno kaŋ go ga ka, saarin da haya a furo i ga, saarin da alsilaamataray furo i fundey ra. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ga ne, فتدبر القرآن إن رمت الهدى. A ne, فتدبر القرآن, ma Kuraana taasu, إن رمت الهدى, da ni ga ba kanda. فالعلم تحت تدبر القرآن. Bayray, a si kala Kuraana taasuyaŋ ra. Da ni ga ba bayray, To, ma te boro kaŋ ga Kuraana taasu. Da ni go ga aaya caw, ma kay ga taasu, ifo se kaŋ aaya ra ne i ne ya-cine? Ifo se kaŋ ne i ne ya-cine? Lokaci fo ni ga di aaya fooyaŋ gonda kaŋ yaŋ ga hima care. Neewo ya no i ne. To, ifo se kaŋ neewo i ne ya, neewo ifo se i ne ya? Wo-din kulu boro hima ga taasu. Alfagey ni ga di tafsir, da i go tafsir, i kate aaya hinka, i ma ne neewo haŋ kaŋ se Irkoy subhanahu wa taala ne ya-cine, kaŋ se ya-cine no. Neewo haŋ kaŋ se Irkoy ne ya-cine, kaŋ se ya-cine no. Danga Irkoy subhanahu wa taala sanno kaŋ a ci Suratul Jumu'a, nga nda Suratul Baqara. Ni ga di kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne Yahuudey se, da day i si ga yadda no kaŋ i ci, to kulu i ma buuyaŋ no a ta. Irkoy ne, fatamannawul mawta in kuntum sadiqin. Bakara Irkoy ne, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Ne Suratul Jumu'a Irkoy ne, wala yatamannawnahu. Yaadin ga neewo la, neewo lan. Lan mo a gaarayaŋo ga to canfe ga bisa la. Wo-din kulu boro ga kay laasaabu ifo se. Alfagey salaŋ. Ifo se neewo walitaray no i ci. I ne ngey wo Irkoy baakoy no. Adamayze boro kulu manti Irkoy waliya kala ngey. Irkoy subhanahu wa taala to, i ma buuyaŋ no a te me. Kulu Irkoy ne, wala yatamannawnahu, i si a no a ta. To, ya haray binde, waŋ kaŋ i ci a beeri ga bisa neewo. Yaadin ga wo-din kulu boro hima ga taasu nin adamayze da ni go laasaabu, da ni go Kuraana caw. Zama Kuraana cawyaŋ mo, kaŋ ga naŋ ni ma taasu kala ni ma bay ifo no ni go ne. Ma kookari ga du a maanay ga faham. Wo-din no ga naŋ da ni go ga caw, ni ga caw, ni ga di kaŋ ni si farga nda cawyaŋo. Wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu, wa tardaduhu tazdadu fihi tajammula. Gorosin hanno no kaŋ boro si farga nda a wane cawyaŋo. Waati fo ni si farga nda, waati fo ni go ga ma haŋ kaŋ a go ga ci. Ni go ga ma kissey kaŋ go ga ka, ni go ga ma yaamarey kaŋ go ga ka. Wo-ne ni si farga nda hala abada. Irkoy Taala sanno kaŋ a ne, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ibn Kathir a ne aaya wo ciine ra, wa tarku tadabburihi wa tafahhumihi min hijranihi. Kaŋ Irkoy Taala, diya wo ne Irkoy Taala se, ay borey na Kuraana di haŋ kaŋ i ga mooru, haŋ kaŋ i ga banda bare a se. Ibn Kathir ne, boro ma jaŋ ga taasu bumbo da a go wo-din ra. Danga day ba ni go Kuraana caw waati kulu ga, amma ni si ga taasu, i ga ni laasaabu kaŋ ni wo, ni hijira ga fun Kuraana ga, ni mooru Kuraana ra. Yaadin no Ibn al-Qayyim al-Jawziyya nga bumbo da hala ka sohõ kaŋ a go ga kate hijiraano din, a ne, hajrul Qur'ani anwa. Kuraana, i ma ne boro dumbu ga fun a ga, boro moora dimi-dimi yaŋ no. A filli i ra, hajru tadabburihi wa tafahhumihi wa ma'rifati ma arada al-mutakallim bihi. A go a ra, boro ma jaŋ ga Kuraana taasu. Ma jaŋ ga Kuraana taasu, wo-din danga day ni mooru Kuraana no. Ba ni go ga caw waati kulu. Yaadin no hala ka sohõ, ni ma jaŋ ga faham nd'a, ga ceeci ga faham nda maana, danga day ni mooru Kuraana no. Salanka kaŋ go ga salaŋ, kaŋ ti Irkoy subhanahu wa taala, ni si ga laasaabu ga di ifo ti a wane muraado, ifo no a ga boonu kaŋ a go ga ci yaadin. A se Irkoy subhanahu wa taala borey kaŋ lokaco kaŋ a go ga Yahuudey jance, kaŋ borey no i gonda tira amma i si goy nd'a. Irkoy ne, mathalu alladhina hummilu at-tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Danga day farkay yaŋ no, kaŋ farka kaŋ ga i na tirayaŋ jeeji, a si bay ifo no go nga ga. To, yaadin no Yahuudey go no nd'a. To, alfagey ra afo go no kaŋ a ne wo-ne wo a ga furo a ra iri al'umma wo ra, alsilaama kaŋ a go ga Kuraana caw, a si kay ga faham nda ifo no i go ga ne a ra, yaadin no a si kookari ga goy nda haŋ kaŋ go Kuraana ra. Nga bumbo ga furo wo-ne wo ra. Ba kaŋ Irkoy Taala go Yahuudey jance nd'a no, ni alsilaama kaŋ Kuraana ni ga a caw, ni si goy nd'a, ni ga a caw, ni si ceeci ga faham nd'a, to, ni mo ni ga furo wo-ne wo ra, mate kaŋ Abubakar at-Turtushi a n'a ci nd'a. Iri ma bay kaŋ manti Kuraana cawyaŋ i ga ba ra no cawyaŋo koonu bo, a'a, i ga ba no boro ma caw ni ga laasaabu. Ifo se? Lokaco kaŋ Irkoy di Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a go ga khawaarijey sifay ci iri se. A ne, yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu huluqahum aw hanajirahum. I ga Kuraana caw, amma Kuraana si bisa i wane karmolley ga. I go ga caw waati kulu deeney boŋ kay Kuraana go koy ga ye, amma a si bisa i wane karmolley ga. Imaamu Nawawi, a ne haŋ kaŋ i ga boŋ nda wo-din ga ti, laysa hazzuhum min al-Qur'ani illa mururuhu ala al-lisan. Danga day nga wo, hay kulu si i se Kuraana ra, kala day kaŋ a go ga zuru i deeney boŋ, i go ga ci, i go ga laarab ciina caw, i go ga Kuraana lafazey caw, wo-din hinne ti i ba. Amma wo-din banda, hay fo kulu si i se ganda. Fala yujawizu, a si bisa taraqiyahum liyasil qulubahum. A si bisa karmolley ga mo, sanku fa a ma bisa ga koy biney ga. Yaadin ga ni di nga wo, i go ga caw, i g'i sifa nda zikir boobo, cawyaŋ boobo, amma cawyaŋo a si furo biney ra. Yaadin ga waato kaŋ boro go ga Kuraana caw, ni si kay ga laasaabu, ifo no ni go ga caw, ifo no ni go ga ne, To, kulu ni ma bay kaŋ, danga day Kuraana cawyaŋo, a nafa si ba gumo. Ni ga hin ga du sufuray, amma a si fun ni ra, kala a ma to nangu kaŋ ni go ga ma danga ni ga no i go, haya go ga fun ni ga. Irkoy diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a doona ga aaya folloŋ caw, ciine folloŋ ra a go ga a yeeti yeeti. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum. Lokaco kaŋ a go caw Suratul Al-Ma'ida bananta din, Irkoy diya kaŋ a to no-din, a soobay ga a yeeti yeeti. A go ga hẽ, a go ga soobay ga a yeeti yeeti. Ifo se? Taasuyaŋ no ga kate wo-din me. Da ni si ga taasu, ni ga ka bisa nango ga, ni si ba bay hala ni bisa nango ga. Ya no Irkoy diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaŋ a go ga caw naafila ra, mate kaŋ Huzayfa hadiisa ra, Huzayfa bangandi kaŋ Irkoy diya a go ga caw, han fo a go ga jingar, nga no a gana. Irkoy diya naafila ra sintina, ifo no a caw? A caw Suratul Bakara. Nga miila sohõ a ga kaŋ ga di da a to aaya 100 kala nga di a bisa. Yaadin, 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 kala a to nangu kaŋ a ne Irkoy diya na Suratul Bakara kulu caw ga ban. Nga miila a ga kaŋ ga di, kala nga ma sintin Suratul Nisa. Annabi go ga caw, Annabi go ga caw. Nga miila a ga jingar nd'a kala a na Nisa kulu caw parkatak. Ay ga sintin Ali Imran koyne, a na a kulu caw. A ne kaŋ cawyaŋo mo, yakra'u mutarassilan, a ga caw moso-moso, moso-moso, a si caw far waasi-waasi, a go ga caw moso-moso. A bangandi kaŋ waato kaŋ Irkoy diya to gurzugay aaya do, kala a ma ye ga kay ga de Irkoy Taala ga, a go a di gurzuga jina. Da a go ga caw Kuraana, a to nangu kaŋ i go ga salaŋ gurzugay boŋ, a ga gaayi no a ma de Irkoy Taala ga, a go a di gurzuga din. Da a go ga caw, da a to aaya do kaŋ suuji wane no, Irkoy subhanahu wa taala diyawo, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a ga Irkoy Taala ŋwaaray, Irkoy Taala a ma nga no suujo din. Da a bisa nangu kaŋ Irkoy hanandiyaŋ no, a ne, iza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. Da a bisa nangu kaŋ Irkoy hanandiyaŋ no, kulu a ga Irkoy Taala hanandi ga bisa. Wa iza marra bi su'alin, da a bisa nangu kaŋ ŋwaaray nangu no, sa'ala, kulu a ga ŋwaaray. Wa iza marra bi ta'awudin, da a bisa deyaŋ ga, ta'awwaza, a ga de Irkoy Taala ga, a ga wa da haya kaŋ a ga hamburu. Ga to ga a ma kaŋ ga di. Yaadin ga neewo, Irkoy diya di kaŋ da a go jingar naafila ra, Kuraana da a go caw, ni ga ne day danga a go ga kay ga faakaaray a ra no. Zama ifo se? Da a caw, a caw gaayi no a ma Irkoy Taala ŋwaaray. To, boro kaŋ si ga taasu, est-ce que bora ga bay aaya kaŋ do nga to? Da ni si ga kay taasu, ni si ba bay haŋ kaŋ ni go ga ci. Bal ni deena da ni bina si care bande. Ni deena go waani, ni bina go waani. Ni bina laasaabo kaŋ go a ra go waani, ni deena haŋ kaŋ a go ga caw go waani. Amma da i waafaku, haŋ kaŋ ni deena go ga ci, nga no ni bina go ga hayo, to, kulu ni ga di a ga furo boro ra, bora ga a taasu. Bora ga bay ifo no nga go ga caw, to, kulu a ga ce banda te a ra. Waato kaŋ ni Kuraana caw ga ban, hala ni ga caw ga ban ga tun kay, kulu ni ga di hay fooyaŋ go no kaŋ yaŋ ni sambu cawo ra, sanda cawo ra. Da ni tun kay, a ga te ni se hindoonay kaŋ ga naŋ ni ga koy eerey kaŋ go ga ka kulu, ni ga ladabu te da hayey din kaŋ ni caw, ni ga fongu hari yaŋ kaŋ ni caw. Da ni bisa buuyaŋ sanni boŋ, yaadin ga da ni tun ni ga bay kaŋ buuyaŋ wo a ga hin ga ka boro se lokaci kulu ra. Yaadin ga alaasa boro ma soolo, boro ma bara soolante, boro si bay haŋ kaŋ hane a ga ka ni se. Da ni bisa jahannama ga, ni di, ni na caw, ni go ga ma mate kaŋ Irkoy Taala go ga jahannama sifa nda, to, cawo banda, a hima ni ma joote, ni ma kookari ga di. Sohõ fondo fo no boro hima ga gana, boro ma du ga batu, boro ma du ga wa da jahannama wo. Ni ka bisa kaŋ i ne siraato borey ga furo a ra, wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya. Yaadin ga ni ma ni laasaabu. To, i ne ay ga ban, ay ga bisa siraato boŋ. Siraato mo, i ma mate kaŋ no a sifa go nda. Hala ay ga daŋandi wala ay si daŋandi? Ifo no naŋ boro ma daŋandi? At-taqwa. Thumma nunajji allazina ttaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Yaadin ga, ay ma kookari ceeci at-taqwa. Yaadin ga, da ni tun kay, ni ga kookari te haŋ kaŋ ga naŋ ni ma du Irkoy Taala humburkumay. Ni ma du ga daŋandi suba alciyooma. Yaadin no da ni bisa alzanna, da sifa, mate kaŋ Irkoy na sifa nda, ni na caw ga bisa, to, waati kaŋ ni caw ga daabu ni dira, to, a ga cindi ni lakkalo ra. Wo-ne waati fo no a ga te? Waati kaŋ boro go ga taasu Kuraana, da ni go ga caw, ni ga bay ifo ni go ga caw. Wo ma si te boro kaŋ ni go ga caw, caw kayna ni ma kay ga faakaaray. Da ni faakaaray kayna fo, ni ma ye ga sintin ga caw, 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 ni go ga caw, ni ma ye ga kay ga faakaaray. Waati kaŋ ni sintin ga caw, ni ga fongu ifo. Ni ma ne, he, filaana, manti ya-cine no, ya-cine no te. Ni go bora hã. Da i salaŋ ni ma ye ga caw aaya fo, aaya hinka, ni to aaya gu, ni ma ye ga kay ga faakaaray. A'a, boro ma si te yaadin. Waati kaŋ ni go ga faakaaray, ma bay kaŋ ni go ga guna ni sanni da Irkoy subhanahu wa taala, Irkoy sanno no ni go ga ci. Irkoy no go ga ni laabaarandi ni hari yaŋ kaŋ ni si bay, yaadin ga ni si bay ga lakkal yeeti a ga. Kala waati kaŋ ni ban, ga to ga ma daabu, ma koy funa nduɲɲa muraadey ra. Yaadin ga iri ɲa fo siney, wo-ne nga no ti ladabo kaŋ boro hima ga te ga marga nda Kuraana. Ladabey ra din no a go i ra, Boro ma taasu waati kaŋ ni go Kuraana caw. Da ni go caw, ni ma du Irkoy subhanahu wa taala humburkumay, ma du khushu. Wala saabu kaŋ Irkoy sanno no, sanni beeri no ni go ga caw. Wo-ne yaŋ no ga ni candi koy, boro ma taasu, boro ma tadabbur. Iri ga gaayi neewo, Irkoy Taala ma iri waafaka nangu kaŋ a ba ga yadda nd'a. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. باب التكبير. روى القلب ذكر الله فاستسقي مقبلا ولا تعدو روض الذاكرين فتمحلا، وآثر عن الآثار مسرات عذبه وما مثله للعبد حصنا وموئلا، ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزاء من ذكره متقبلا، ومن شغل